Ыытыллыбыт олус интэриэһинэй дьиэ кэргэн хапсаҕайыгар алмаастаах күүтүттэн кэлэн маҥнайгы миэстэни ылбыттара, Даниловтар дьиэ кэргэттэрэ, онтон биир элбэх Надялаах охсону биэрбит саастаах Данилов кыһалҕатык. Улахан саамах бырааттыы быһыыларга үс боруонса, икки үрүҥ көмүс медаллаах республика 15 сыллаах абсолютнай чемпиона, көмүстээх Алданнаах республика Хапсаҕайдыһыаҕар абсолютнай чемпиона, республика үс төгүллээх чемпиона, барыта республика 10 мэдээлин кавалера, Монголия норуот республикатын икки төгүллээх чемпиона, Санкт-Петербург ыытыллыбыт Аан дойду тустууга фестивалын чемпиона, быйыл Владивосток куоракка тыллыбыт норуоттун каттааҕы Азия оҕолоро иккис спортивнай оонньууларга алта ыйааһыҥҥа саха уолаттара биэс кыһыл көмүс, биир боруонса мэдээлэ турарыгар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Былатыан Саабынап этэ. Эйиэхэ Былатыан Саабынапка махтанаммыт ытыспытын таһынан биэрэххэ. Наахат сахатыттара Азия оҕолоро иккис спортивнай оонньууларга тоҕус тустууга Саабаҕа, Дзюдоҕа барытыгар бастаабыт Иран, Узбекистан, атын дойду ааттаахтарын барыларын охтоттоон, алта ыйааһынтан биэс кыһыл көмүс, биир боруонса мэдээли Хахайра хамаандатыгар киллэрбиттэригэр Былаһыан Саабынап уонна бу түһүлгэҕэ Музыкаһын диэн ытыктабыллаах эбит хамаанда начальнига Вячеслав Данилов буолаллар. Күндү доҕоттор, түбүктээх үлэтиттэн быыс булан, бу түһүлгэни кэлэн тэрийсэ сылдьар ыраахтын аҕабыһыннартан үһүс уол Хотугу суола түөрт тылла сүрдүөнэ Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Василий Васильевич Наговицын оҕото иккис болдьоҕуну Дьааҥы улууһун депутаттарын Сэбиэтин председателэ, ол аата былыргыннан Сэбиэскэй кэминэн Райисполком председателинэн үлэлиир хаттыһыттары Екатерина Васильевна Наговицына толорор. Дьааҥы улууһун Райисполкомун председателэ. Урут-оттон киһи эрдэхпитинэ Райисполком председателлэрин улахан үтүө оҕонньоттор буолаллар этэ. Оттон билигин Райисполком председателинэн Катя Васильевна курдук мадьыаллар үлэни хапсыһыдьаллар. Иккис салоны кини олох үчүгэй үлэтин иһин иккис болдьоҕун эбиэт председателинэн үлэлии сылдьар.